Chiklo ejon pen dovan kahumri amei Bamonpo lapen Bamonpi asong ajaime kedengpon. Nampi ingnar inut Satnarayan Chauhan aphan apran armuden. Ingdeng throksi Rurangsin Sarpo aphan karcho mesen me-et pen kecho. Nampi ingnar inut Satnarayan Chauhan aphan apran armuden. Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili MAC constituency kaparlo Kheroni Range Forest kaparlo number 2 Jengkha along patodap adap porphai throksi ra minute nerkep malom Satnarayan Chauhan arta phlikep ra pho aphan nok kechorbom ahut ejon nampi a-ingnar vang pen arplung pon pen apran armuden. Lapen thithe aphrang 108 aphan hang pen Kheroni Model Hospital along keponji aphan damlo, bonta kopai kelangno ajok hospital along lele ako tovar ivek si apran damnanglo pusi kethekdun long atum pen nangpachinidun. Lapen non postmortem keponji aphan Kheroni Police atum si cheparideng ponlo. Lapen alanglitum nangkapachinidun alamthe le arju-ik sinang. হাতীটো মানে মানুহটো কাম কৰিবলৈ গৈছে খেতত, তাৰপিছততো মানুহ গম পোৱা নাই হাতী আছে কি নাই ইয়াতে। আৰু তেতিয়া চালে মানুহটো পলাই আছে, হাতীটো ধৰি লৈছে তাৰ কাৰণে, তাৰপিছত মাৰি দিছে। কেইটা আছে? হাতীটো একটাই আছিলে। এইটো 8টা আৰু 7টা মাজতে হৈছিলে। ৰাতিপুৱা। সত্যনাৰায়ণ চৌহান। গাঁৱটো 2 নম্বৰ জেংখা। বয়সটো 45 এনেকা হ'ব ছাৰ। খবৰ তেতিয়ালৈকে আমাৰ বিলাক জনোৱা নাই। এই মানুহ যে হাতী মাৰিছে, ইয়াৰ ওপৰত আপোনালোকে কি ক'ব পাৰে? হাতীটো মানে এনেকা হেৰি কৰিব নালাগে। ৰাতিটো আহিব নোৱাৰে, কিন্তু দিনতটো পৰিমাণতো আহিব পাৰে ন। একদম হেৰি কৰিব লাগে। কিবাতো সহায় কৰিব লাগে আৰু। কাম কৰিব গৈছে, কাম কৰিলে যদি কাম কৰিব নাপালে কেনেকা খাম? কাম কৰিব গৈছে, ঘৰ ওচৰত বেছি দূৰ নহয়, 200 মিটাৰ। হাতী মাৰি দিছে, এতিয়া কি কৰিম? এতিয়া আমাক চৰকাৰৰ পৰা সহায় লাগে। মানে, ফৰেষ্টত কিবা খবৰ কৰিছে? খবৰটো নাই, নম্বৰ চম্বৰ নাই, ছাৰ, কেনেকা খবৰ? Chiklo ejon pen dovan kahumri amei Bamonpo lapen Bamonpi asong ajaime kedengpon. Niphai ingkoi ra pho Matijong achiklo lakha kre-isi Borjan constituency kaparlo Upper Hatoka ahavar along Joysing Timung arong along pini Arlong Chuhu adhorom Bamonpo lapen Bamonpi asong atum pen chiklo ejon pen ephong adovan tin kahumri ajaime kedengpon. Lasonsi labangso amei along alohi pachinipon Upper Hatoka amondir adovan Bamonpo Sarsing Timung pensi pachinipon lapen mei charipon Sodar Senar pensi mei jaupon. Pini labangso amei along Arlong Chuhu anim kekroi arat atum an aphan dhorom alam jumesen jumesen pen chethan chimumpon. Lapen pini amei along kadokave pen dovan thomkep sose Bamonpo Bamonpi chetongdun pen amei along chetongpon. Arong arong pen Bamonpo Bamonpi an nangchetongdunsi ardi chipipon. Lapen dhorom alam sitame chethanpon, monit atum ke dhorom kekroi ke ning isivet pensi donangji lapen ingthir-et pensi donangji pusi chethanpon. Lasonsi pini labangso amei mesen pen pachunpon. Borjan HDP pen Hemari Bey report, North East Pei News. To aphrangsi neli lamjai je ako neli nanglitum la media atum aphan ning aklong pen ning kangsam kardom pajirlo, kardom. Neli men Sarsing Timung, neli la Arlong Chuhu anim along kongchunbang si endunbom, lasi pini nelitum dak Upper Hatoka adovan along ningkan mane chiklo ejon pen Bamonpo Bamonpi atum dovan kahumri. Labangso ajoine si ilitum chetongponlo, lasi kachetongpon ke Bamonpo Bamonpi atum la Silonijan pen ha Dengaon an si abamon si tongponlo, kadokave bang throkkep ra pho abamon si tongponlo. Adovan sitame do bang throkkep, adon throkkep do, hum throkkep do. Lasi hiso arat abang ilitum bang pharo kethom sose arat chetongponlo. Lasi nelitum laso a-program kethik pon nangkok, mate kedeng pon nangkok lahenlo, itum Arlong Chihu anim penang an dolo, Nilip Nihang pen nelitum dovan hum sarikuri soselo, pen abat do la-an pen. Lasi laso angbong pen itum kurusar jitu nangkethan aron ateng pen kardom karcho pen danglok jutang jubat, nim rokom, kekroi nangji, kese nangji, an sitame isivet dovet nangji, prekjamjedetji aphansi nelitum laso a-program nelitum dengponlo. Lasi nelitum pini sitame dak Parhatoka along sitame dovan humni pen chesikponlo. Ilong abangke ilitum akorte Bamonpo Bidya Sing Terang, lapen ilitum dak dovanlo, la humni chingrumpet pensi nelitum pini doponlo. Don phlikep arat si nelitum pini ladak mei abang ejaponlo. Te kadokave kachetong, Nilip Nihang pen sitame nangchetongdunpon neli kadokave aphan choningrilo, chorolo. Lasi ansose ilitum adhorom kepachanponji, kepameji aphansi neli bangphutin aphan tame pini labangso amei pen lam pachinidunsi lamthe sitame ansi pijitkoklo. Vangjilang tame lapuson nanglitum kachingrum amei ako dothulang ma sir? O labang nelitum la achiklo jonvang sitame la prekjam adovan along ke humri ponbompo. Lasi pini ason dadaksi la achiklo jonvang sitame la achiklo kejut arui si nelitum doponpon. Lasi achiklo jonvang sitame laso adhorom dotik abangke nelitum laso a-program abangke pisi pedeponbompo, athema dhorom lake arnisi nini aphan kalidet. Lasi ilitum chethan chemunponbom nangkokji, jongsi chethan chemunponpe ili putangte ilitum penang an ason angdeng sitame kachitengne remdun tahai, lahai hui si nelitum kaite chepariponbom nangkokpo. Lasi laso program abangke achiklo jonvang sitame doponbompo. Next ke nelitum Manja ahavar si dodamji pusi nelitum matha. Chorolo sir. Ingdeng throksi Rurangsin Sarpo aphan karcho mesen me-et pen kechun. Karbi Anglong avaikang along tame prekjam adim along niphai 25 arni Karbi akhei lun akurusar Rurang Singna aphan karcho arni pachetongdunsi Badong Karbi Honghari Amei atum pen chepatirpi ponsi pining pen an ingdeng throksi mesen me-et pen archopon. Adap porphai throksi pen Karbi Honghari Amei lama pangjardet pen chingduk chardompon. Arnam ahirjume pen vomut vokam sitame mesen pusi kurusar atum pen thanpon. Porphai 12 pen rat ameipi along Welsing Bey Badong Karbi Honghari Meiphu pen mei chepahemphupon lapen Lipson Kramsa Karbi Honghari Amei chunbang ahin pen aluhi pachinipon. Mei along ahavar arat aphan Badong Teron arong asar ahin pensi Rurang Singna Sarpo alun parjupon. Rurang Singna Sarpo aphan karcho amei along habe rong asar Basapo Badong KSA Sub Branch Meiphu atum rong ruk along koson pensi aningkanvang setame Rurang Singna Sarpo aphan karcho thekverji aphan lapen rong ruk along kemesenji aphan rong arat atum aphan than mumpon. Arni tili apor rong arat atum pen ok an cholinsi mesen me-et ning arong aje pen ingdeng throksi Rurang Singna Sarpo aphan karcho ingthir-et pen pachunpon. Ingdeng abangke karkli karkli gusu ta mesen lapen ke dak kepon abangke Hemphu, Mukrang lapen Rasinja lapen ke dak Badong aphan lake Badong pu masi asi amen dak lapulo lapen anpar ke iphu Rurang Singna Sarpo aphan kardom. Helo lasi kethatpon bojon podo. Aphrangsi kethatpon abangke lake Hemphu avolo, Hemphu avo abangke lake par-e pame hang ta lake kek piyuk piyak ta ave lapen Mukrang avo abangke kaparvi lalo pen hala Rasinja avo abangke la abangke asap chedip che lalo lapen Badong avo abang ta kapar-e lapen ke Rangsina avo abang ta kaparvi. Abang lasi vo mun mukan ke thang laso kethan ateng pen ipu te kesung kebengji kethang ta ave. Lasi pini kardom pon setame karkli kapheju pon alen ang seta mesen lapen me-et lapen mei meeting setame arklidet pen setame mei meeting ilitum dopon-etlo. Lapen kedo-et pensi non aphan, non abangke ilitum kecho kejun aphansi non kachesik pon kedo ponlo. Lasi pining ingdeng throksi along keklem pon kedam pon setame kecheng pen rat pen mate committee ahin pen setame kachingki pon kachethan pon setame anik nak ave, lapen mesen pensi nelitum do-an arat atum setame ning isivet pensi klemponbom damponbomlo, lapen keklempon kedampon ta pining ning isi angri isi pensi pining labangso Arangsena Sarpo kardom setame ilitum kechunponlo.